Ladies and gentlemen, pencinta YouTube dimanapun Anda berada, this is your Rumah Emas flight attendant speaking. Sebentar lagi Anda akan menyaksikan keluarga Pok Nonon. Diharapkan untuk klik tombol subscribe dan lonceng. Kami segenap kru dari Rumah Emas yang bertugas mengucapkan terima kasih dan selamat menyaksikan. Dek, sini deh, helonya abang mandiin dek. Jangan, ntar yang ada helonya kecengkok kalau abang yang mandiin mah. Abang yang mandiin, ntar abang ngajak main petasan nih. Bodoh amat. Hei, kenapa itu berantem lagi tuh? Kenapa tuh kok? Berantem mulu anaknya. Emang iya, capek ngebilanginnya berantem mulu. Kayak anak si Ani aja tuh berantem mulu. Pononon. Emang? Anak. Abang yang mandiin. Abang mana akal mah? Bang, abang, jangan nakal abang, adanya jangan digangguin. Nakal banget ya anak nih. Baru gue mingkem lu ya, bikin adik-adiknya teriak terus. Capek ya Po ya, anak-anak mah. Iya. Ya Allah, bangor-bangor banget. Dibilanginnya susah kalau dibilangin. Tahu nih abang nakal nih mah, bang lebar. Nanti gue sabet ya berdua ya. Hei. Udah lah, abang mau main petasan aja. Udah, abang gak ajak. Udah amat. Sekarang adik bilangin emak. Nah, itu dia tuh orang yang pada mau saya kasih nih. Situ dah. Bang. Lah anaknya Po Belang Kentut no. Ngapain dia? Ih, itu kan abang ganteng, Dek. Abang ganteng, dia mah baik sama kita, Dek. Nggak kayak emaknya si buntelan kentut. Wah, emang kedemenan dia nih. Ada tutup sama bakmi mewah. Ke rumah Pononon dah. No, abang ganteng bawa apaan, no? Bawa teh pucuk deh sama bakmi mewah. Iya, no. Wow. Sambal matah ayamnya asli dan banyak. Bakmi mewah sambal matah enaknya bikin puas. Panas. Waktunya. Teh pucuk harum. Let's get refreshed together. Let's enjoy teh pucuk harum. Let's get refreshed together. Let's enjoy teh pucuk. Teh pucuk harum. Rasa teh terbaik ada di pucuknya. Teh pucuk harum. Iya, no. Itu kan kesukaan kita, Dek. Iya. Wah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada Pononon. Pononon. Emak. Pononon. Di mana? Tahu. Siapa itu? Ada abang ganteng, Mak. Ya mana? Siapa? Abang ganteng. Anaknya. Buntelan kentut. Buntelan kentut. Dasar anak somplak. Oh, Ibnu ya? Iya, Pononon. Ini suruh Ma bawain teh pucuk sama bakmi mewah buat Tania sama Sasa. Iya, Pak. Bentar ya, saya pindah ya. Ah, iya, Nu. Oh, malu mah baik banget, Nu. Bentar, Nu. Ya Allah, Ibnu, itu bawa-bawaan banyak amat itu. Iya, ini kok dari emak. Katanya suruh buat Tania sama Sasa. Oh, iya, ya Allah nih. Ini dulu, no. Apa, rengginang mah jemurin, no, di ini ya, no. No. Ya, Nu, ya Allah, banyak banget ini Sasa. Neng, ambil, kasih Sasa. Tuh, taruh dalam sana, Neng. Sama peninggal. Lagi puasa. Ah, iya, minum. Tuh kagak ngopi dulu, Tong. Lagi puasa kok. Iya, ya bulan puasa. Iya deh. Langsung pulang aja kok ya. Iya deh, salam mama ya, Tong ya. Makasih banyak ya, Tong. Ya, Ibnu. Salim, Bang Ibnu. Kasih ya, Bang ganteng ya. Makasih ya, Nu ya. Makasih ya, Bang. Ya. Ada kemana itu anak habis naruh kardus juga kagak keluar lagi. Heh, Sasa, Tania. Apa, Mak? Lu beli inian gila lau mateng, mau capek banget abis bikin rengginang gila. Lu bila lu mateng aja sono apa eba no, beliin mak. Lau apaan aja ke sono lu pilihin sono. Apa yang lu mau makan gila lu beli. Sono Tania, sama adek lu tuh berdua. Iya, Mak. Udah sana gila, hati-hati. Abang duitnya abang yang megang nih. Abang Tania mau kemana? Kepo nih. Ade nggak boleh begitu, orang nanya baik-baik juga. Kita mau beli lau, disuruh emak ya. Oh, beli lau, ya udah. Hati-hati ya, Bang. Iya, Dek. Iya. Boleh kayak gitu kalau ditanya sama orang, kata emak kan kita harus ramah, ya? Iya, Bang. Ayo. Iya, Bang. Buru-buruan aja lu, gua dari stadion ngantri aja belum dilarianin. Orang kentut, orang mau beli juga. Au. Saya duluan, gua dari tadi ngantri. Tabin petasan, biar body lu tambah langsing. Ya, gua dulu ya. Pak duluan nih dia layanin nih, biar dia pulang nih. Ya bagus, good. Emang nih si Biar Kerut nih dari kemarin nih. Bang. Repotin orang melulu. Kemarin gua mau nganterin ketan, malu nggak ada. Gua dipasangin petasan sama lu. Ribet deh boleh. Mana mau banget si Nono. Kagak, kalau kagak ningser, gue ningser nih. Go, kabuin petasan. Ya. Oh. Weh, kabuin petasan lu. Tong ya. Iya, entong udah duanan sono dah. Dah, Ba, layanin tuh Ba. Ada si Nono yang cakep-cakep tuh, Ba. Lo mau beli apa? Cepetan gue layanin. Yang ini. Tongkol aja. Ya. Udah cukup. Ya. Terima kasih ya, Po Eba ya. Yuk, yuk. Iya, Po Eba. Ya. Jalan kentut gua duluan. Nonon tuh berdua biang rese banget dah tuh. Dari kemarin gak ada habisnya dia lagi kalau bulan bukan puasa sama Eba. Dari kemarin gua udah nangis sama dia. Gel. Anak si Nonon, dia lagi dasar. Ya, haro Pak Emon, nah ngadepin anak begitu mah kudu sabar dah. Ya udah lu kalau mau lawa apa sini gua layanin. Gua mau mandi ah, gerah banget pulang kondangan. Tapi anduk gua belum ambil. Taruh dah, gua taruh dulu di sini dah. Abang, pesawat tempurnya ternyata rusak. Kok si Kisut rumahnya sepi ya? Iya. Kemana ya dia ya? Au. No, Dek, ada samponya si Kisut. No, kita ganti yuk, Dek. Ayo. Pakai cat. Iya. Cat warna biru, biar sama kayak rumah kita. Begitu, abang idenya. Dek. Aman, Bang. Abang, minta cat dong, Bang. Buat apaan emang? Tuh ada tuh, ambil aja. Asia, Abang. Nih, ini aja deh yang udah diaduk. Iya, ayo. Masukin Bang botolnya, Bang. Nah, biar nenek kita rambutnya biru. Iya kayak nenek kita ya, Bang. Ayo, Dek. Ayo. Kita taruh lagi, Dek. Oke. Bang. Ayo, Dek. Ayo. Hawanya beringsang banget. Mandiin dulu, pengen keramas. Adem kali pala. Mandi seger, pengen. Adem kali mandi dulu. A few moments later. Lah, ini kok keramas, bukannya enteng. Kepala gua kok kayaknya malah kan berat ini ya. Lah, ini sampo apa? Lah kan ini sampo yang biasa gua pakai ya. Yang apa kok jadi lain rasanya ini ya? Buset. Ono binatang apa? Rambutnya lebar amat. Binatang atau orang? Tapi dikata binatang. Ya ada kakinya. Ono. Apa ya ono ya? Ih, lu masih Nonon jauh di depan lu masih Nonon. Apa ya? Hai. Neneng. Ngapa Mon? Lu neneng itu? Lah iya, gua siapa? Astagfirullahaladzim. Ngapa Mon? Pakai nyebut segala. Ini itu rambut lu kenapa, Neng? Gua habis keramas, adem banget. Lah iya bukan adem itu. Lah, ilah ilah, bikin gua keder aja lu. Ya udah Pak Mon, jangan ketawa mulu Mon. Masya Allah Mon, gua jadi takut sama lu kalau yang ketawa mulu. Gua takut jadinya. Kuat, lihat muka lu, rambut lu. Lah kagak kuat ngapa? Gua malah kan ketawa. Ngapa ketawain? Neneng. Malah kan dia deprok bikin gua bingung aja. Wah. Wah. Udah dah. Waduh, gua bingung dah kalau begini. Waduh, kudu diapain ini anak ya? Ya Allah, Emon. Jadi kesambet nih anaknya, kesambet kan si Emon ya. Waduh, udah jangan ngomong nih. Waduh, ya Allah, beri dia kesadaran ya Allah. Mon, udah jangan ngomong. Lu ngadep ke sono, jangan ngadep ke gua. Gua ngeliat nggak kuat ngeliat lu Neng, aduh. Bisa bolong Mon, ya Allah Mon. Bangun Mon. Waduh, gua sembur pakai apa ini ya? Waduh, mana sih dia? Nggak ada ustad ya kemari ya? Ya, udah ke sono lagi. Lu ngaca dah, gua nggak kuat ngeliat muka lu. Gua mau ngaca di mana? Gua pulang dah, gua ngeliat lu kayaknya begitu. Aduh, kembung gua ngeliat lu. Lu yang kesambet Mon, ya aja lari. Wah, bener-bener dah. Gua disuruh ngaca. Ah, saya mau ada-ada aja, gua pakai diketawain. Emang kenapa gua pakai diketawain? Aduh. Astagfirullahaladzim. Lah, ini rambut dikeramasin ngapa aja begini jadinya? Jasa sampo gue pakai enak ini. Sampo apaan lagi? Coba gue lihat dulu dah samponya dah. La ilaha illallah. Ini sampo ngapa aja kayak cat rumah ini? Lah, ini mah cat rumah bukannya sampo ini mah. Waduh, nggak salah lagi nih si Nonon nih anaknya nih kerjaannya nih. Emang jemah tiap hari nginiin melulu. Masya Allah, kalau nggak gangguin gua ngapa aja kagak enak kali ya. Wah, apa kudu gua paranin lagi nih anak nih. Biarin, gua mau bilangin aja mamanya dah. Aduh.